Ageze isohoka ni na nyinshi cyane kabisa, turagerageza gucishamo amaso vuba vuba. Reka nkuko nari mbaze kubikubwira mu kanya duhere Cabo Delgado mu gihugu cya Mozambique. Ibyihebe byagaragaje intwaro nyinshi cyane byambuye ingabo za leta nkuko tubibona ku mashusho. Umutwe w'iterabwoba wigamiye kuri Islamic State ukora mu ntara ya Cabo Delgado wagaragaje intwaro nyinshi cyane uretse kwambura ingabo za leta ya Mozambique. Iyi foto igaragaza abarwanyi batanu b'uyu mutwe uzwi nka Islamic State Mozambique bahagaze imbere y'umurundo w'amasasu menshi arimo za roketi za stream zirimo amashini y'amasasu y'amashini gun arimo za magazine z'amasasu zirimo ibikoresho by'itumanaho nabyo birimo ibyombo nyine nibyo bakunda kuvuga nyine ndetse na za telefone ngendanwa, ibikapu n'impuzankano z'igisirikare byose bari kubyerekana. Umusesenguzi rero witwa Jasmine Opaman ukurikiranira hafi ibibera muri Cabo Delgado asobanura ko ibikoresho birimo ibyafashwe tariki ya 9 Nyakanga ubwo abarwanyi b'uyu mutwe bagabaga igitero ku birindiro bya Pundanhar abasirikare bakakizwa n'amaguru. Jasmine kandi asobanura ko harimo n'ibindi byafashwe kuva tariki ya 29 Kamena 2022 ubwo abarwanyi bagabaga igitero ku birindiro bya Mandimba mu karere ka Nangande. Uyu mutwe w'iterabwoba wari waraciwe intege n'ibitero by'ingabo za Mozambique azifatanije n'ingabo z'u Rwanda hamwe n'izibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Amajyepfo SADC ziri mu butumwa bwahawe izina rya Samim. Uravuga ko kubura umutwe muri iyi minsi ngo warongeye urisuganya. Islamic State Mozambique ikaberetse gutangaza ko kuva tariki ya 5 kugeza ku 21 Kamena 2022 yagabye ibitero 19 mu duce twa Nangande, Kwabe, Makomia, Chiure, Maidumbe ndetse na Nampula. Ibirango byarapfiremo abantu 33 barimo abasirikari 10 n'abasivile 23. Uyu mutwe kandi wigambye gutwika inzu 250 zirimo insengero 9 mu gihe abaturage babarirwa mu bihumbi 11 bo bataye ingo zabo kabisa. Islamic State yo muri Mozambique ngo iri gukoresha uburyo bushya bwo bwa bitero shuma rero ahitera igahita ihava ku buryo bwihuse cyane bitandukanye na mbere aho yabaga ifite ibirindiro bizwi byoreraga ingabo za leta n'iziri mu butumwa bw'amahoro kurasa ku barwanyi bawo vuba na bwangu, bamwe bakicwa abandi bagatabwa muri yombi. Ariko noneho ngo bahinduye uburyo bw'imirwanire kabisa, ibintu birimo kugora ingabo zirimo kurwana n'ibi byihebe. Mu gihugu cya Uganda umusore w'imyaka 30 cya Uganda rero kivuga ko kitandukanije n'ibyo Kainerugaba Muhozi agenda yandika kuri Twitter. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ingabo n'ibikorwa by'abavuye ku rugerero ndetse n'igisirikare cya Uganda UPDF yatangaje ko ibyanditswe n'umugaba w'ingabo z'Rwanda ku butaka Lieutenant General Muhozi Kainerugaba ku byerekeye inyeshyamba za Tigray zo muri Ethiopia ari igitekerezo cye bwite atari cya UPDF. Mu kiganiro Focus on Africa cya BBC hari kuwa mbere Brigadier Felix Kulaije yirinze kuvuga Muhozi mwizina mu buryo bweruye kabisa. Yavuze ko amagambo yanditswe n'umuhungu wa President Museveni aho yashyigikiye inyeshyamba za Tigray People Liberation Force ajase TPLF ngo atagaragaza aho UPDF yagaze muri ibyo bibazo byo muri Ethiopia. Ati nzi ibintu byose igisirikare gikora, niba kandi warabibonye iyo yari tweet itari y'umuyobozi w'ingabo za UPDF ntabwo yaturutse ku muvugizi wa Minisiteri y'Ingabo, ntibishobora rero kugaragaza aho duhagaze. Lieutenant General Kainerugaba yanditse ku rubuga rwa Twitter ashyigikira inyeshyamba za Tigray anashinja guverinoma ya Ethiopia guhonyora uburenganzira bwa muntu nk'uko nyine iyi nkuru yashyizwe hanze n'ikinyamakuru Daily Monitor ikomeza kugenda ibitangaza. Ariko rero bakavuga bati ibi ngibi ni ibye bwite ntabwo ari iby'igisirikare cya Uganda. Tuvuye gato mu gihugu cya Uganda tunyarukire mu gihugu cya Kenya. Umunyamakuru yari basiwe kabisa nyuma yo kwandagaza abagore bo muri Kenya. Abanyakenya bagaragaje uburakari bukaze cyane bafite umunyamakuru wa Fox News TV witwa Emily Compagnon ababinyujije kuri Twitter nyuma yuko avuze ko abagore batwite muri iki gihugu batemererwa gutora. Uyu munyamakuru mu kiganiro cye cyitwa Outnumbered yavugaga ko abaturage bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bakwiye kurekeraho kuburana ko badafite uburenganzira busesuye bwo gutora kuko hari ibihugu bimwe na bimwe abagore babayeho nabi kubarusha.
aho yese atanga urugero kuri Kenya avuga ko abagore baho batemerewe gusohoka mu nzu kandi abatwite batemerewe gutora. Abanyakenya bahise bagaragaza ko batemeranya n'uwo munyamakuru, babyamaganira kure cyane bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane Twitter. Bagaragaje ko ari ivangura no kwirata byagaragajwe n'uwo munyamakuru ukigendera ku bihuha mu kugaragaza nabi umugabane wa Afurika. Ariko baramwamaganye kweri. Miliyari y'abaturage bo mu Bushinwa yisanze amakuru yabo bwite ari kugurishwa. Ububiko bw'amakuru bwite y'Abashinwa bagera kuri miliyari imwe, bwo ni hafi 70% y'abaturage b'iki gihugu, amaze igihe kirenga umwaka atarinzwe neza hifashishwa ikoranabuhanga, ku buryo umuhanga mu bijyanye n'ikoranabuhanga ari n'umujura nyine bino bita ngo nabahaka yayafashe akaba yaratangaje ko agiye kuyagurisha. Impuguke mu bijyanye n'umutekano wa internet harimo no gucungira umutekano amakuru akusanwa mu ikoranabuhanga yavuze ko ibi ari ubwa mbere bibaye mu mateka kandi ko bishobora kugira ingaruka zikomeye ku baturage kuko amakuru yabo yasangijwe abatizewe. Umuntu wabashe gutwara aya makuru yiyise China Dan yatangaje ku rubuga rw'abakora ubucuruzi butemewe ko aya makuru agera kuri terabytes 25 azayagurisha akayaha umuntu uzamuha bitcoin 10 zikaba zingana n'amafaranga ibihumbi 200 ariko y'amadolari y'Amerika. China Dan yavuze ko aya makuru yayavanye mu bubiko bw'abapolisi ya Shanghai. Yavuze ko ngo yavanyeho amakuru arimo amazina y'abaturage, adresse zabo, nimero zabo za telefone, nimero y'irangamuntu, imyaka naho bavukiye ndetse n'inyandiko za telefone zaho abapolisi n'ibirego byagiye bitangwa byose ngo arabifite. Yerekanye make mu makuru yarariho ashaka kwerekana ko ibyo avuga ari ukuri. Ibi byaje kwemezwa n'abahanga benshi ko ari impamo koko, kugeza polisi ya Shanghai ndetse na guverinoma y'Ubushinwa ntacyo barabivugaho. Gusa abaturage bafite impungenge ko amakuru yabo agiye kugurishwa n'umujura mu by'ikoranabuhanga. Ubwo nayo namwe mu makuru yasohotse mu bitangazamakuru, amakuru abateye inkeke. Hagati aho kandi Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakaba bise Ubushinwa akaga gakomeye ku isi. Abakuru b'ubutasi mu Bwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru maze bababwira ko Ubushinwa bushobora guteza akaga. Abakuru b'ubutasi mu Bwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika abakaba aribo babibwiye abanyamakuru. Umukuru w'ikigo FBI gishinzwe iperereza muri Amerika Christopher Wray avuga ko Ubushinwa aribwo kaga gakomeye cyane ku butunzi n'umutekano by'igihugu cya Amerika kandi ko bwivanze no muri politike harimo no mu matora aheruka. Umukuru w'ikigo gishinzwe iperereza ry'igisirikare mu Bwongereza witwa Ken McCallum akavuga ko urwego ayoboye rwongerewe imirimo bwikube kabiri kugira ngo babashe kugenzura ibikorwa by'Ubushinwa mu myaka 3 ishize kandi ngo bazakomeza uwo mugambi. Yongeye ko uru rwego rukora iperereza rijyanye n'ibikorwa by'ishyaka ry'abakomuniste mu Bushinwa ku rugero rwikubye 7 ugereranije no mu mwaka wa 2018. Ray uyoboye FBI aburira ko mu gihe Ubushinwa bwaramuka bwigaruriye Taiwan ku ngufu bishobora kuba kimwe mu bintu byahungabanya ubucuruzi mu buryo isi itarigera ibona na rimwe. Inama ya mbere ibereye ku mugaragaro hagati y'abategetsi bombi rero yabereye ku cyicaro cy'urwego rw'iperereza ry'igisirikare mu Bwongereza akiri mu nyubako ya Thames House mu murwa mukuru w'Ubwongereza hariya i Londres. Londres mu bakoresha icyongereza niyo bita London. Reka tujabuke gato, babyita kujabuka. Adusubikire muri Ethiopia abaturage biganjemo abana ngo batangiye kwamburwa ubuzima n'inzara. Abayobozi bw'inzego z'ibanze mu majyepfo Ethiopia buratangaza ko abana bagera kuri 13 bamaze kwicwa n'inzara yatewe n'amapfa akomeje gufata indi ntera ndetse n'intambara yagize ingaruka ku baturage bo muri ako gace. Inzego z'ibanze mu majyepfo Ethiopia bwatangaje ko abo bana bahitanywe n'inzara koko. Urupfu rw'abana rwemejwe n'umuyobozi mu karere ka Konso wabwiye itangazamakuru ko kuba benshi bari kubura umusaruro w'ubuhinzi biri gutuma bava mu ngo zabo bagasuhuka.
umuyobozi yavuze ko umubare w'abana bafite ibibazo by'imirire mibi ukomeje kwiyongera aho abagera kuri 240 bashyizwe mu bitaro. Urwego rwa leta rushinzwe ibikorwa by'ubutabazi rwabwiye BBC ko ibikorwa byo kugeza ibiribwa kuba bikeneye byatangiye. Akarere ko mu ihembe rya Afurika kaba karibasiwe n'amapfa akaze cyane kuva mu binyacumi by'imyaka ishize. Imiryango nterankunga ivuga ko abagera kuri miliyoni 7 bari mu minsi y'imyaka 5 abari munsi y'imyaka 5 bafite ikibazo cy'imirire mibi. Ethiopia y'Amajyepfo ni kimwe mu bice byakozwe cyane n'aya mapfa, byatumye kugeza ubu abaturage bagera kuri miliyoni 18 babayeho batagira ibiribwa bihagije, no kuvuga ko babayeho nabi cyane. Hari abazagira amapfa, hari igihe zibatera, none n'intambara ubwazo ugasanga ibintu birakomeye cyane. Hari twongeye dusubire mu mugabane w'Uburayi. Minisitiri w'Ubwongereza yatangaje ko yeguye nubwo azategereza umusimbura. Uyu ni Boris Johnson ukumutse hano i Kigali muri Cogam. Yaramaze igihe gito abaye Minisitiri w'Ubwongereza yatangaje ko yeguye ku itariki ya 2022. Gusa yavuze ko azasohoka mu biro bye nyuma y'uko hashyizweho umusimbura. Abivuze ko agiye kuba ayobora by'agateganyo nyuma y'ibibazo byari maze iminsi mu ishyaka rye byatumye hari n'abaminisitiri benshi begura. Umwe mu baminisitiri be bakomeye werutse kwegura n'uwari ushinzwe imari witwa Rishi Sunak. Rishi mbere yo kwegura yabwiye minisitiri w'intebe ko ibintu arimo bitazarampa. Mbere yo kwegura yabanje kubiganiraho na perezida wa komite nyobozi y'ishyaka rye rya Tony witwa Sir Graham Brady. Bemeranya ko agomba kuva ku izima akegura. Amakuru avuga ko muri Nzeri 2022 aribwo hazatorwa undi muntu uzasimbura Boris ku mwanya wa minisitiri w'intebe. Uretse umugabo witwa Tony Blair wagiye kuri uriya mwanya guhera mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka wa 2007, abandi bose bagiye bava muri manda ya mbere cyangwa se ya kabiri igeze hagati. Ibi bigaragaza ko kuba minisitiri w'intebe w'Ubwongereza bigoye kabisa. Bavuga ko kuba minisitiri w'intebe bigoye cyane kubera ko ari akazi gasaba gufata imyanzuro buri munsi kandi gahangayikisha, kuko itangazamakuru n'abandi banyapolitike babacungira minisitiri w'intebe hafi kugira ngo bagaragaze amafuti ye cyangwa se amafuti y'abantu akorana nabo. Nk'uyu Boris Johnson yari amaze iminsi amaze kwigarurira imitima y'abamurwanyaga, ariko ejo bundi abakoze amabara ashyiraho minisitiri uregwa guhohotera abagore. Bamaze avuga ko amakuru yari ayafite ariko nta kundi byagenda, hanyuma bahita bamukuraho icyizere. Aho ngaho ni mu gihugu cy'Ubwongereza. Tugiye muri Zambia gato nkubwira inkuru idasanzwe. Umuyobozi w'agace kamwe hariya muri Zambia yashyinguwe yicaye anakorerwa imigenzo yihariye. Umuyobozi w'agace kitwa Ngoni mu gihugu cya Zambia yashyinguwe mu isanduku yahagaritse kuko yashyinguwe yicaye aho kuryamishwa nk'uko bikorwa ku bandi. Imihango yo gushyingura atangiranye no kuvuga ku rupfu rwe, gucukura iva hafi yahororerwa inka ze, gutegura umurambo ndetse no kwicaza no gushyingurana umurambo ibintu bye byose. Umunsi ukurikira gushyingura ngo harekuwe amatungo ajya gukinira hejuru y'imva y'uyu mugabo, hakorwa isuku ku bitabiriye icyunamo binyuze amakogosha imitwe yabo. Hanyuma abapfakazi bambara ingofero z'icyunamo kugira ngo bagaragaze akababaro kabo. Byongeye kandi hishwe itungo nk'igitambo cy'abaturage, hanyuma rigabanwa abagize umuryango we. Umuhango wo kogosha wakurikiwe no guhamagarira imyuka guha imbaraga umuyobozi mushya yashyizweho. Umuriro ngo ukorwa ngo wakozwe nyine ngo ngo n'umuriro wakozwe nyine bacanye umuriro mwinshi cyane kugira ngo bawutekeshe byeri y'ibitambo, kandi igicuma cy'inzoga kigatangwa ku myaka ya nyakwigendera. Abari imyaka y'undi bagatanga igicuma cy'inzoga kugira ngo imyuka ngo ibe yaza. Bahise banabaga itungo baritambira imyuka ya nyakwigendera bizera ko ngo azagaruka. Aho ngaho ni mu gihugu cya Zambia.
kaducisha amaso gato mu ntambara ibera mu gihugu cya Kongo ko nayo ivugisha abantu amagambo menshi cyane kabisa. Nkubwira ko hari amafoto yagaragaye, amafoto yagiye hanze. MONUSCO irimo gufasha FARDC kubaka indake biteguye ibitero bikomeye bya M23. Ubundi ingabo za Kongo ntabwo zijya zirwanira mu ndake, rwanira ku musozi bya Danyana zikiruka. Kuva kwa kabiri tariki ya 5 Nyakanga ingabo za MONUSCO zirimo kwirirwa mu bikorwa byo kwigisha FARDC kubaka indake mu gace ka Rukoro mu rwego rwo kwitegura guhangana n'ibitero by'umutwe wa M23. Handi kubona bagiye bubaka hasi bacukuye sinzi ibintu bashyiramo bimeze nk'amahema ku buryo bashyiramo ibyumba bagatwikiza ibintu by'imbaho ndetse n'amabati ubundi bagashyiraho itaka n'ibintu by'imifuka binini cyane. Ndabona abantu bo muri MONUSCO bari kubikora. Ni Ikinyamakuru Goma 24 cyatangaje ko izi ndake zirimo kubakwa ari igitekerezo cyazanwe na MONUSCO ngo ubusanzwe FARDC itagirwanira mu ndake. Izi ndake zubatswe mu buryo bwihuse hakoreshejwe igitaka n'imbaho nk'uko igitangazamakuru gikomeza kubivuga. Izi ndake zirimo kubakwa mu gace ka Rukoro kari mu birometero 6 uvuye mu mujyi rwagati wa Rucuru. Isoko y'amakuru Cyamashuri Rwanda Tribune iri muri kara gace ikabashe kumenya ko imodoka zarimo gutunda igitaka cyo kubaka izi ndake mu gihe hari umubare munini w'abasirikare ba MONUSCO bari baje guha ubufasha ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kubaka izo ndake. Ayo ni amakuru akomeza kugenda avugwa hirya no hino. Gusa amakuru akavuga ko ku munsi w'ejo ingabo za FARDC zongeye gukozanyaho n'inyeshyamba za M23 hatitawe ku biganiro byabereye i Rwanda byahuje Perezida Paul Kagame ndetse na Perezida Felix Tshisekedi Chilombo. Abo bari bavuze ko inyeshyamba zishyira intwaro hasi zigasubira inyuma ariko zo zabiteye utwatsi. Mu gihugu cy'u Burundi abantu 270 batawe muri yombi. Hano twa ko Minisiteri ifite mu nshingano rero iterambere ry'imimero y'abaturage mu Burundi yatangaje ko abantu 270 batawe muri yombi mu bice bitandukanye. Hanafatwa abana 90 bo mu muhanda bagomba kujyanwa mu bigo ngororamuco. Umunyamabanga muri iyi minisiteri rero Ministère de la Solidarité Felix Ngendabanyikwa yatangaje ko mu gihe abana bagomba kujyanwa mu bigo ngororamuco amadosiye y'abakuru azashyikirizwa inkiko bakabihanirwa ko amategeko ibyo ngibyo abibuza. Ubyara wawe azakora ko cyumwe gitaha nta nubwo uratanga imwererano yawe bigiye ubuzanye ibintu by'imyitwazo ngo ngaho nguri za Rubavungu ubundi nguri manama nguraje umamagare umuntu witwaza ikigo ntacyo akumenyesha ubu biragoye kabisa uko Yohereje gafaranga ariko n'abandi b'America nta nubwo dukoresha umurongo umwe. homora akona tetere agakemuye noneho ushobora kohereza no kwakira amafaranga ku mirongo yose kuri Airtel Money kandi akanyenyeri 822 urwego utangire. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Fresh review. Amakuru reka tugarukana Kigali kuvuye kuri Kigali hari umurambo w'umugore bikekwa ko yishwe abanje gusambanwa wasanzwe downtown. N'umurambo w'umugore utarigeze amenyekana imyirondoro agaragaye mu mudugudu wa Nyaruremba akagari ka Kiyovu mu karere ka Nyarugenge hazwi nka downtown. Bigakekwa ko nyakwigendera yishwe abanje gusambanwa bitewe nuko basanze yambaye ubusa. Hari mu gitondo cyo ku munsi w'ejo rero nibwo uyu murambo w'uyu mugore wagaragaye. Abaturage baraho ngibi byabereye bakaba baratangaje ko nyakwigendera ashobora kuba yarishwe yabanje gusambanwa bitewe nuko yari yambaye agapira karimo amabara y'umweru mu gihe hasi nta kintu na kimwe yari yambaye. Inkuru yanditswe n'ibinyamakuru byinshi cyane. Ikinyamakuru hafi ya byose wafungura byano mu Rwanda iyi nkuru wayisangaho. Imuhanga naho havuzwe inkuru y'urupfu rw'umugore. Ni urupfu rw'umugore rudasobanutse hari Imuhanga. Ni umugore mu kigero cy'imyaka 50 nk'uko bitubwira.
abikekwa ko yabarishwe n'uburwayi budasobanutse, gusa kuri ubu harakekwa inkoni yakubiswe n'umugabo we w'imyaka 40. Ubuyobozi bukaba bwaravuze ko iperereza rizasobanura iby'urupfu rwe. Ibi byabaye kuwa gatatu w'iki cyumweru ejo bundi bera mu murenge wa Rongi, akagari ka Gasagara, mu mudugudu wa Murehe, mu karere ka Muhanga. Wahaye ikinyamakuru Umuseke Amakuru yavuze ko mbere y'uko yitaba Imana yari yabanje kujyana amakimbirane n'umugabo we ashingiye gucana inyuma. Amakuru atangwa n'abaturage avuga ko nyakwigendera akomoka mu mudugudu wa Mugwato, ariko umugabo we bashakanye akaba akomoka mu mudugudu wafumbwe mu kagari ka Gasagara. Ntandaro y'urwo rupfu ngo nuko umugabo yasanze umugore adoda sujipe ngo n'umwenda w'imbere w'abagore, maze aramwadukira amukubita akeka ko yaciwe n'abagabo bamusambanyaga, ariko ko n'ubundi bari basanzwe bafitanye amakimbirane n'ubundi ashingiye ku gucana inyuma. Ihuye wari ukurikiranweho gusambanya mwishwa we yakatiwe igifungo cya burundu. Kwa gatatu ejo bundi urukiko rwisumbuye rwa Huye rwasomye urubanza ubushinjacyaha bwari bukurikiranyweho witwa Byabayavuge Jean icyaha cyo gusambanya mwishwa we, rumuhamya icyaha maze rumuhanisha igifungo cya burundu. Ubushinjacyaha bukuru bwashyize hanze inkuru buravuga ko nubwo uregwa yaburanye yemera icyaha agasaba imbabazi, urukiko rwamuhanishije igifungo cya burundu nk'uko byari byasabwe n'ubushinjacyaha. Ni ukubera ubugome yagikoranye asambanya umwana ukiri muto cyane, akaba na mwishwa we, kandi ibyo yakoze bikaba binabangamiye imyitwarire mbonezabupfura yagombye kumuranga nk'umubyeyi. Ayo namwe makuru yagiye avugwa mu bitangazamakuru. Rero i Nyanza abanenga imitangire y'akazi bavuga ko hubatswe ubwami bw'abahavuka. Inkuru yanditse ku kinyamakuru Umuseke abatubwira ko meya wa Nyanza hakana ibyo bivugwa, agasaba abakozi gukora aho kwirirwa bakora liste, ati byabyara amacakubiri. Ubuzwa karere ka Nyanza buranyomoza bavuga ko umubare munini w'abakozi b'aka karere ugizwe n'abahavuka gusa, ibyo bagereranya no kubaka ubwami bw'abahakomoka. Urutonde rw'amazina ya bamwe mu bakozi b'akarere ka Nyanza rugaragaza ko abenshi baruriho ari abakomoka muri aka karere. Bamwe mu barukoze banahakora ngo babwiye ikinyamakuru Umuseke ko abagera kuri 80% by'abakozi bose ari abavuka i Nyanza, mu gihe 20% bahakora ari abaturuka mu tundi turere tw'igihugu. Bakavuga ko ari nabyo byatumye mu minsi ishize hari bamwe mu bakozi b'akarere bafitanye amasano basanzwe bahakora, byagaragaye ko bakoze ikizamini kandi batari ku rutonde cyangwa ngo bagere mu cyumba cyakoreyemo ikizamini, ndetse basanga bafite amanota ya mbere. Ku cyumweru ejo bundi ubwo imodoka bari barimo yagongwaga na gari ya moshi, abarimo bose bakasiga ubuzima. Abahitanywe n'iyi mpanuka yababaje abantu batari bake witwa Norbert Zikara w'imyaka 32 wari umuhanga mu by'ubwubatsi ukorana n'ishyaka ry'igipolisi cya Uganda rishinzwe ubwubatsi, ndetse na Carolina Aturinda bivuga ko yari umunyeshuri mu by'amategeko wagomba kwambara ikanzu y'abasoza amashuri muri uku kwezi no ku itariki ya 29 ejo bundi. Amafoto ye barayerekana kabisa, abantu bandikaho ngo beautiful and intelligent. Bakaba barapfuye nyuma y'aho imodoka yabo igonzwe na gari ya moshi mu masaha ya saa 9 z'urukerera kabisa, ubwo yagerageza kwambuka umuhanda wayo ahitwa Akinawataka hafi y'ibiro bya Uganda Revenue Authority muri Nakawa i Kampala. Urebye ku ifoto imodoka bayigize ubushwangi, bari gonze itinduka bishwangi kabisa. Ariko nubwo ibihugu by'Iburayi byagiye bifatira ingamba zikakaye igihugu cy'Uburusiya, hari byatangiye guhangayika. Abadage barahangayitse bikomeye cyane, bahangayikishwe nuko bazabaho mu itumba nyuma y'ifungwa rya Nord Stream. Uburusiya buragenda burushaho guha gaze nkeya Ubudage. None ubu umuyobozi wa Nord Stream muyoboro bawufunze nyine kugira ngo ukorerwe maintenance nk'uko babivuga, ngo kandi ntibizwi niba uzongera gufungurwa vuba. Akuru buri Abadage bakaba bafite impungenge zikomeye cyane z'uko bazabaho mu gihe cy'itumba abo cyegereje. Abakodesha inzu benshi mu Budage biravuga ko barimo kwakira amabaruwa adashimishije muri iyi minsi. Ubwo sipure ya vira mu gihe ibiciro by'ingufu bizamuka cyane ibikomoka ku bicanwa nyine, ba nyir'inzu hamwe n'amasosiyete acunga imitungo bari kongera ibiciro bya buri kwezi n'amafaranga yo gushyushya mu nzu. Isosiyete imwe ishinzwe imiturire i Berlin iratangaza ko ibiciro byo gushyushya mu nzu akoreshwa gaze na peteroli byazamutse 100%.
nibi bizaba bihagije ntabwo byumvikana. Ibiciro by'ingufu nyinshi bigira ingaruka zirenze kuko ngo ubwishyu bwa avance ntabwo busubizwa ku mafaranga nyirizina yatanzwe kugeza umwaka urangiye. Abadage bakaba batangiye guhangayika batese ko Putin avuga ko arimo gukora maintenance y'uyu muyoboro, none yaba yararakaye ntawe ufungure tuzabaho dute? Nabonye ikibazo cyageze no mu Bufaransa aho abayobozi batangiye kumvisha abaturage ko hari ukundi bashobora kubaho badatunzwe na gazi yo mu Burusiya. Abaturage bati mu bidusobanurire nyine ni gute twabaho. Mu kanya turazogaruka ku nkuru zivugwa muri Ukraine, ariko maze ubwira ko abaturage bakubise abapolisi bakabagira intere kabisa babaziza guteza impanuka igahitana umuntu. Twageze mu gihugu cya Zimbabwe n'abapolisi babiri bajyanywe mu bitaro bameze nabi cyane nyuma yo gukubitwa n'abaturage bo mu gace bakoreragamo. Ariko gatanu cy'uburu gikize nibwo abapolisi babiri bakomerekejwe bikabije cyane nyuma y'uko agatsiko kari karakaye cyane kabasanze ku muhanda wa Haigen Iharare muri Zimbabwe kakabahondagura ku buryo bukomeye cyane. Ikirego kivuga ko abapolisi bakubiswe bashinjwa guteza urupfu rw'umuturage rero witwa Chinyamakovu w'imyaka 54 ngo nyuma yo guhangana n'umushoferi wari utwaye imodoka itwara abagenzi nyine igata umuhanda ikagonganya kwigendera wagendaga n'amaguru. Ikimakuru cyaho kitwa Zim Live cyanditse ku rubuga rwacyo rwa Twitter ngo abapolisi barakubiswe kabisa. Barakomeza bagira ati uyu munsi abapolisi babiri bamerewe nabi mu bitaro nyuma yo kwibasirwa n'agatsiko k'abaturage bagendera ku muhanda hari Harare. Babashinja kuba barateje urupfu rw'umuturage w'umunyamaguru ufite imyaka 54. Ariko ku ifoto barabakubise kweri babaryamisha hasi bubitsinda barabakubita barangije bagaragura mu byondo. Niba ari ihene niba ari iki? Ishobora kuba ariyo hene ifite amatwi maremare ibayeho. Muri Pakistan ngo rero ihene yavukanye amatwi maremare kurusha izindi ku isi ikomeje kwamamara. Mu gihugu cya Pakistan rero kuvuka ihene yavukanye amatwi maremare kurusha izindi zose ku isi ikaba ikomeje kwamamara ndetse no gutangarirwa n'abantu benshi cyane bajya kuyireba. Ihene bayise Simba. Yavutse mu kwezi gushize mu gace kitwa Karachi muri Pakistan aho amatwi yayo afite uburebure bwa santimetero 54. Nyiraka gahene rero yitwa Mohamed Hassan na Rejo avuga ko yatangiye kuvugana na Guinness World Record. Ni babandi bandika ibintu bidasanzwe byabaye ku isi ngo kugira ngo nacyo bakinjize mu bintu bidasanzwe by'uduhigo byabayeho kuri iyi si. Kakaba kakwitwa ihene y'amatwi maremare kurusha izindi. Ugiye kuvuga rw'utwo duhigo rero ngo iki cyiciro kitari gisanzwemo, ariko uyirebye wagira ngo ni ibintu by'ibipapuro bahiteye ku matwi birebire cyane. Iyi foto kweri ihene ariko rero ari hatari. Ubu abasinzi n'abaryi bazingaro bayiryingi pepe. Ase mugani umuntu avuze ati zo turya tuba tuzi zimeze gute. Nyirayo aragira ati mu minsi 10 cyangwa 12 Simba imaze kuvuka yatangiye kugaragara mu binyamakuru byaba imbere mu gihugu ndetse no hanze. None mu minsi 30 imaze kubikimenya bose, kandi no mu myaka 25 cyangwa 30 ntekereza ko izaba igifita ku gahigo ko nta yindi hene ntekereza imeze nkayo. Agagaritse agafata amatwi yako wagiye ngo ni amahembe y'inka n'ingo maremare cyane. Uyu mugabo rero nyiraka gahene avuga ko yifuza kukorora mu buryo budasanzwe kugira ngo gakomeze kogera ku isi yose. Agiye kukarisha. Ariko tuvuye kuri agahene k'amatwi maremare reka nkubwire n'inkurira kubabaza ndabizi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko jambon ndetse na saucisson bishobora gutera kanseri. Abakunzi ba jambon ndetse na saucisson bwo n'izindi nyama ziba ziteguye zikunda kugurirwa mu masoko agezweho azwi nka supermarket, abaha umuburo ko kuzirya bishobora kubakurira indwara ya kanseri nk'uko byagaragajwe n'ubushakashatsi.
Ikigo gishinzwe kugenzura imiti n'ibiribwa mu gihugu cy'Ubufaransa cyatangaje ko kuwa kabiri nyine tariki 12 Nyakanga 2022 kigomba kumenyesha abaturage ibyago ubwo n'uyu munsi bagomba kubwira abantu ibyago abakunda kurya izi nyama ziteguye bashobora guhura nabyo birimo kuba barwara kanseri imaze kuba icyorezo hirya no hino ku isi. Ikigo kivuga ko kuba ijambo zikunze kugira ibara ry'iroza abiri mu bizikururira cyane kugerwaho n'udukoko abandi bita za bakteri bikaba byanaviramo kanseri umuntu zirya. Izi nyama zivugaho kuba nibura mwitegurwa n'itunganwa ryazo izibarirwa ku mpuzandengo ya 75% zongerwamo ibindi binyabutabire ku buryo zitakaza umwimerere wazo. Mu nyandiko y'iki kigo gishinzwe ubushakashatsi ku biribwa rero kivuga ko hari isano iriri hagati yo kurya izi nyama cyane no kuba umuntu yakwibasirwa na kanseri y'urura runini nk'uko byagarutsweho na Journal du Dimanche. Subwa izi nyama zivuzweho kuba zongera ibyago by'uburwayi kuko muri 2018 hari raporo yari yasohowe n'ishami ry'umuryango w'umujyi ryita ku buzima OMS cyangwa se WHO yavuga ko hari abantu 4,000 basanzwemo kanseri y'amara biturutse ku kurya izo nyama zikunda gukorerwa nyine mu mashini ubundi zigacuruzwa ku bantu ngo babifitiye uburenganzira ariho muri za alimentation. Wera bazikunda nyine nawe muzirya ariko mubizi. Tusimbukira mu gihugu cy'u Burundi. Abarenga 200 birukanwe ku musozi bari bamaze umwaka urenga bategereje kugaruka kwa Yesu Kristo. N'abantu barenga 200 bavuga ko biyomoye ku idini ry'Abadventiste umunsi wa karindwi bari bamaze umwaka baba mu masengesho ku musozi muremure wa Ruhero ni mu ntara ya Cibitoke muri gahunda yo gutegereza kugaruka kwa Yesu Kristo. Ikinyamakuru UBM News kivuga ko kuwa gatanu aribwo guverineri w'intara ya Cibitoke ari kumwe n'igipolisi hamwe n'abayobozi baturuka mu makomine 4 ariyo mu Rwimabayi, Rugombo ndetse na Mugina asanzwe hana imbibi n'uwo musozi wa Ruhero bawugezeho maze bafata umwanzuro kwirukana abo bantu kugira ngo basubire mu ntara zitandukanye bagiye baturukamo. Abayobozi bo muri ntara ya Cibitoke batangaje ko badashobora kwemera ko abantu batingo zabo bagakura n'abana ku mashuri bitwaje Imana. Abana bari kumwe n'ababyeyi bari kuri uwo musozi wa Ruhero ngo ntibajyaga ku ishuri kimwe n'abandi. Umwe muri abo babyeyi bari kuri uwo musozi yavuze ko abana babo bari bafite umwarimu. Ariko nyine byarangiye babirukanye aho ngaho. Nigeze kubwira ko nibidukunda tugaruka mu gihugu cya Ukraine tukareba ku bijyanye n'iyi ntambara. Ukraine ngo ishaka kongera umubare w'abasirikare ngo yigarurira amajyepfo y'igihugu yambuye n'igihugu cy'u Burusiya. Umunsi w'ejo nakubwira ukuntu ngo barimo gutozwa n'ingabo z'Abongereza. Ukraine irateganya abasirikare miliyoni kabisa bitwaje ibirwanisho yahawe na OTAN cyangwa se NATO mu kwisubiza amajyepfo y'igihugu yigaruriye n'Uburusiya nk'uko abivugwa na Ministre w'ingabo. Ukraine kabiteganya abasirikari miliyoni yose kabisa. Oleksiy Raznikov akaba avuga ko kwisubiza uturere dukikije inkengero z'inyanja y'umukara ari ngombwa cyane ku butunzi bw'icyo gihugu. Ni Minisitiri w'ingabo rero imvugo nk'iyi yakiriwe n'intabaza nyine kurenza uko yabigiye gushyirwa mu ngiro nk'uko byatangajwe na BBC biciye mu ntumwa yayo hariya Kiev witwa Joe Inwood akaba ari umunyamakuru nyine wabitangaje avuga ati ibintu bizanabagora pe. Umuyobozi w'igisirikare muri Ukraine avuze ibi nyine mu gihe Uburusiya burimo gutera intambwe mu kwigarurira akarere ko mu burasirazuba bwa Donbass ari nako ibitero biremereye cyane by'ibisasu bikaze bikomeza kugwa ku nzu nk'ubu igitero ku nzu y'amagorofa ku cyumweru cy'ejo bundi cyahitanye abantu babarirwa muri 18 hakaba hari ubwoba ko abarenga 20 baba bakiri munsi y'ibikuta by'inzu byabagwiriye ariko no ku munsi w'ejo hari n'inzu y'amagorofa 5 iri ahantu hitwa Chasif nayo bakubise y'ibombe abantu benshi barahatikirira nk'uko bikomeje kuvugwa. Mu gihugu cya Uganda impanuka zikomeje kuvuza ubuhuha
mu kanya nakubwiraga uriya mugabo n'umukunzi we bishwe n'impanuka ya gari ya moshi igonze imodoka yabo, ariko baratubwira ko mu gihugu cya Uganda mu kwezi kumwe impanuka zaguyemo abantu barenga 360. Ikibazo cy'impanuka zo mu muhanda muri Uganda gikomeje gufata indi ntera, aho muri Kamena 2022 habaye zigera ku 1825 zigwamo abantu 366. 1825. Imibare ya polisi ya Uganda igaragaza ko mu minsi 30 yari igize ukwezi kwa Kamena 2022 habaye impanuka 1825 zirimo izigera kuri 321 zaguyemo abantu 995 zari zikomeye ndetse n'izindi 509 zari zoroheje. Izi mpanuka zagize ingaruka ku bantu 1512 barimo 366 zahitanye n'abandi 1146 zakomerekeje ku buryo bukomeye cyane. Ubukana n'ubwiyongere bw'izi mpanuka kandi bukomeje kugaragara muri uku kwezi kwa Nyakanga 2022, aho imibare ikomeza kugenda izamuka. Mu yandi makuru nkubwira ko umuriro watse hagati y'umuryango wa Dos Santos wigeze kuyobora igihugu cya Angola weretse kwitaba Imana ndetse na Perezida Lourenço bapfa bazashyingurwa. Guverinoma ya Angola ntivuga rumwe n'umuryango wa José Eduardo dos Santos ku cyemezo cyawo uyu mugabo wayoboye iki gihugu imyaka 38 agomba gushyingurwa. Kuwa gatanu tariki ya 8 Nyakanga rero nibwo Dos Santos wayoboye Angola kuva mu 1979 kugeza 2017 yitabye Imana azize uburwayi. Kugeza guverinoma ya Angola n'umuryango w'uyu mugabo bakaba batavuga rumwe ko agomba gushyingurwa. Perezida wa Angola João Lourenço wamaze gusaba ko hajyaho komisiyo ishinzwe gutegura imihango yo gusezera kuri uyu musaza rero yitabye Imana, ngo akaba ashaka ko yashyingurwa mu gihugu cye, mu gihe umuryango w'uyu mugabo uvuga ko mbere yo gupfa yasabye ko yazashyingurwa mu gihugu cya Espagne. Ubutumwa mubyara wawe azakora ubukwe mu cyumweru gitaha, none nta nubwo uratanga intwererano yawe, buri gihe ubuzanye n'izindi bintu by'imyitwazo ngo ngaho ngo uri za Rubavu ngo ubundi ngo uri mu manama ngo uraje umamagare, ubu none uritwaza Ikigo ntacyo ako nyine ubu ngubu biragoye kabisa. ariko nohereje agafaranga ariko rero mani buriya rega nta nubwo dukoresha umurongo umwe. homora ako ngako yatereye agakemuye ngo gutese. Ubu noneho ushobora kohereza no kwakira amafaranga ku mirongo yose kuri Airtel Money. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 1 akanyenyeri 2 urwego utangire. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Radio 1 Press Review. Nguko rero nguko niko bimeze kabisa. Ku munsi yashobora kugira ko ingabo za Sudani y'Epfo ziri kuvuga ku butaka bwa Kongo Kinshasa. Ubu no makuru yihuse cyane navuga ko leta ya Vatican yemeye kuba umuhuza hagati ya Sudani y'Epfo ndetse na Kongo Kinshasa ngo barebe ko bakemura ikibazo bafitanye hatagombye kubaho kurasana. Ubyibuka ko minsi yashize Papa Francis yagomba gusura ibihugu byombi ariko akaza gusubika urugendo rwe bitewe n'uburwayi. Ikayonza umukozi wo mu rugo yatawe muri yombi akekwaho gusambanya umwana waho yakoraga. Umusore w'imyaka 21 y'amavuko wari umukozi wo mu rugo mu karere ka Kayonza watawe muri yombi nyuma yo gukekwaho gusambanya umwana w'umukobwa ufite imyaka 13 ubwo ababyeyi bari babasiganye mu rugo. Ibi ngo bikaba byarabaye ku cyumweru tariki ya 10 Nyakanga rero n'ejo bundi mu mudugudu wa Sabununga mu kagari ka Nkamba mu murenge wa Ruramira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruramira Bisangwa Emmanuel akababwiye icyamakuru igiye ko uyu mukozi yasambanije uyu mwana nyuma yaho bari basigaranye mu rugo bonyine ababyeyi be badahari. Iyo nayo ni inkuru yanditswe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ariko nyisomye ku cyamakuru gihe.com. Simbuye ku cyamakuru Kigali Today hano baragira bati Kigali barinubira ubujura buherekejwe n'ubugizi bwa nabi bakorerwa n'abatuye mu bice bitandukanye by'igihugu by'umwihariko mu mujyi wa Kigali. Bavuga ko muri ibi bihe bugarijwe n'ubujura bujyanirana n'ubugizi bwa nabi bakorerwa haba mu masaha y'amanywa cyangwa se aya nijoro. N'ubujura bavuga ko bumaze gufata indi ntera kuko ababukora badatinya gukubita no gukomeretsa mu buryo bwo kugira intere uwo babukoreye mu gihe ngo yaba agerageje kubarwanya nyine nk'uko hari n'ifoto bashyize kuri iki gitangazamakuru bigaragaza ko umuntu arembeye mu bitaro.
bakagira bati aba bagizi ba nabi baba bitwaje intwaro za gakondo zirimo ibyuma, imipanga, inkoni nazo baba zifite n'ibindi bitandukanye bifashisha mu guhangana n'ugerageje kubarwanya wese. Urasimbukira ku Cyamakuru Kigali Today urebe ibijyanye n'iyo nkuru. Hanyuma Kongo Kinshasa ikaba yamaze kwemezwa nk'umuryango ku buryo bwuzuye kabisa umunyamuryango wa East African Community. Niko bari kubivuga ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemejwe ku mugaragaro nk'igihugu cya karindwi kigize umuryango w'ubukungu w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba. Inkuru soma ku Cyamakuru Umuseke. Batuvuga ko kuri itariki ya 11 Nyakanga rero Arusha muri Tanzania aribwo Kongo Kinshasa yemejwe ku mugaragaro nk'umunyamuryango wa East African Community yari ihagarariwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'icyo gihugu. Kwemezwa ku mugaragaro bikaba bije nyuma y'uko Kongo Kinshasa yakiriwe muri Mata 2022 n'ibindi bihugu bigize uyu muryango. Ni kwishinga amategeko ya Kongo nayo yemeje muri Kamena umwaka ushize umushinga w'itegeko ryemerera kwinjira muri uyu muryango uhuza ibihugu byo mu karere. Ngayo nguko rero n'amakuru yagiye asohoka mu bitangazamakuru bitandukanye. Gusa nkabwira ko Irubavu umukozi w'akarere wohereje umutetsi wo kwishuri rimwe nk'umuyobozi wo guhagararira ubuyobozi nyine mu Kwibuka yirukanwe mu kazi. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu bwafashe umwanzuro kwirukana umukozi wako ushinzwe uburezi mu murenge wa Rugerero uvuga kohereza umukozi utekera abanyeshuri guhagararira ubuyobozi bw'akarere mu gikorwa cyo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi bigafatwa nko gupfobya. Byabaye ku itariki ya gatatu Kamena 2022 ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugerero yagomba kwitabira igikorwa cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu kigo cya Groupe Scolaire Nkama. Agomba gusezeranya abageni yahisemo kohereza umukozi ushinzwe uburezi Nyiraneza Esperance nuko nawe yoherezayo witwa Barushimana Jean Claude utekera abanyeshuri muri Collège de Gisenyi izwi nka Inyemeramihigo. None birangiye uyu mukozi ushinzwe uburezi yirukanwa. Areka ncisha amaso muri raporo ngaruka munsi ya Minisiteri y'Ubuzima itubwirwa Covid yagaze ku munsi w'ejo hapimwa abantu 3584 basangamo abantu 23 bafite Covid kandi bose ibimenyetso barabifite. Babiri ku munsi w'ejo binjiye mu bitaro mu minsi nibwo bamaze kuba batanu nta urembye nta n'uwo cyahitanye ku munsi w'ejo. Ni ikinyagwa cya Covid mvuga. Hanyuma kandi abagaragaye Covid mu mujyi wa Kigali ni 7, Karongi ni 6, Imuhanga ndetse na Musanze ni 3, Gakenke ni 2, Nyamagabe na Huye umwe ahandi hasigaye nta muntu n'umwe wigeze agaragarayo. Batista amaze kugera no gatubwira amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Amakuru ateguwe na bagenzi bacu mu ishami ry'amakuru. Reka tumuhe umwanya hanyuma rero ni topic.